kafukufuku wapadera ofufuza imfa ya Dr. Saulos Claus Chilima amene anali Vice President wa dziko lino. Iwowa muganize kwawo ndikuti mwina kukhazikitsa komiti imeneyi kutha kuthandiza kuti papezeke ndithu zenizeni zimene zinachititsa ngozi ya ndege imene inachitika ku Chikangawa pa 10 June chaka cha 2024. Nkhani tu yokhuza Commission of Inquiry ndi nkhani imene ndithu ili mkamwa mwa Malawi ambiri. Ena akugwirizana nazo, ena akunena ndithu kuti ayi mwina sipofunika kwenikweni kukhazikitsa Commission of Inquiry imeneyi. Koma kuti tikamati Commission of Inquiry ndi chani, ndipo mwina chimene chingasinthe pa nkhani imeneyi ndi zotani. Lero fani kambirani nkhani imeneyi mprogramu ya mphepo zinayi. Ndipo poyambirira penipeni ine ndine Chance Mozapanda ndikulandire ndi manja awiri komanso mprogramu iyi ndi Peter Jegwa amene amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno komanso ndi Michael Kayatsa amene ndi mkulu wa bungwe la CHRR. Tikulandire nakulapo mprogramu iyi. Zomwe poyambirira penipeni nkhani ya Commission of Inquiry nkhani ndithu imene Malawi akukamba sitingapise yayi ndi nkhani ndithu imene ili mkamwa. Koma tikamati Commission of Inquiry timvetsetse motani nkhani imeneyi. Azima kwambiri Chance. Tikamati Commission of Inquiry tukamba za committee imene imakhazikitsidwa ndi president mchulunga chakuti afufuze zinthu zimene zachitika. Makamaka zimene zachitika zimene zopereka mafunso kwa Malawi. Komanso nkhani zimene zikukhuza ndithu fuko lathu. Commission of Inquiry imachitika pansi pa lamulo limene limachitwa kuti Commission of Inquiry Act. Mukangana gawo 2 kana section 2 ikupereka mphamvu kwa president yokhazikitsa commission imeneyi kamala kuti committee imeneyi kuti ifufuze zimene zachitika. Ndipo ikuperekanso mphamvu kwa president kuti asankhe anthu amene akhale mu commission imeneyi. Lamulo sinanene kuti mukhala anthu otani komano mphamvu zoperekedwa kwa president zosankha anthu amene akhale mu commission imeneyi. Akasankhidwa anthu amenewa amalumbira ndithu pamaso pa president kuti azagwira ntchito yawo mokhulupirika motsata malamulo komanso mosayang'ana mbali. Ndiye akagwira ntchito yawo amayenera ndithu kuti agwiritse ripoti imene amayenera kufotokoza zimene apeza komanso zitsogozo zimene apereka kuti ma recommendations amene akupereka. Ndifotokozesona kuti Commission of Inquiry imakhala ndi mphamvu ndithu mphamvu zofanana ndi court, mphamvu zotha kuyitanitsa maumboni pa nkhani imene achitikayo komanso kuyitanitsa ngakhale ma documents kandondomeko ndi zina zofunikira mchulunga chakuti atolere umboni onse okhuza nkhani imeneyi. So imakhala ndithu ndi mphamvu zambiri ndithu Commission of Inquiry. Pankhani imene ili mkamwa yokhuza ndithu imfa ya amene anali Vice President wa dziko lino Dr. Saulos Claus Chilima. Tikufunira Commission of Inquiry. Anthu ena kuganiza choncho. Monga ofotokozera Michael pali gulu la anthu limene likuganiza kuti nkhani imeneyi imafunika kafukufuku wapadera. Commission of Inquiry mene amafotokozera nzanga ndi kufufuza kwa nkhani imene anthu ambiri ali nayo chidwi, anthu ambiri ali nayo mafunso. Ndi mukaona nkhani ya ngozi ya ndege imene inachitika pa June 10 chaka chino ndi nkhani imene ena akuona kuti anthu ambiri ali nayo mafunso, anthu ambiri ali nayo chidwi. Ndi kuti ikukwanira pa nkhani yokuti pakhoza kukhala kufufuza kwa padera kumeneku kotchedwa Commission of Inquiry. Ndi pa malamulo amene ali ndi mphamvu zokhazikitsa komiti yoti igwire ntchito imeneyi ndi mtsogoleri wa dziko. Nkuona anthu angapo anena kuti Commission of Inquiry imeneyi ichitike kuphatikizapo Mai Chilima bungwe la Malawi Human Rights Commission nalonso kuti nalimva likunena nkhani yomweyi. Ngati ndikukumbukira bwino mwina samakamba za Commission of Inquiry koma nkhani yoti anthu adziwe zenizeni zimene zinachitika zokhudzana ndi ngozi ya ndege imeneyi zidayamba kulankhulidwa kungoyambira pomwe ngozi idachitika kumwambo wa maliro ku stadium, ku Bingu Stadium. Mzake wa
mmodzi mwa anzake amene ali nzawo kwambiri wa malemu achilima Dr. Chikosa Chisulungwe nawonso adanena kuti nkhani iyi yofunika ifufuzidwe. Akubanja nawonso adanena nkhani iyi yofunika itafufuzidwa. Kuphatikizapo tikudziwanso kuti ngakhale akuchipani amanena ndekuti magulu ofuna kuti nkhani ifufuzidwe ndi ambiri ndithu, kusonyeza kuti pali kagulu ka anthu kamene kakuona kuti nzofunikira kuti kufufuzidwa kumene kukuchitike. Pali nkhani imene ndithu aboma akhala kunena kudzera mwaneneri wa boma a Moses Kunkuli amene akunena ndithu kuti ayi pali kafukufuku wina kale amene akuchitika ndi akatswiri aja ku Germany, ndipo mwina mpofunika ndithu kuti tidikire kafukufuku amene akamalizika mwina kena kuti ambe kukambirana nkhani imene ya Commission of Inquiry. Ndipofunika kudikira kamene zinthu zitomachitika nthawi imodzi. Ayi sipofunika kudikira iyayi. Pamba tembe mwene ndifotokoza kuona kuti pali kusiyana pakati pa kafukufuku amene akuchitika ndi ma experts aku Germany ndi kafukufuku amene maichilima komanso ena tosefe tikunena kuti achitike. Kafukufuku amene akuchitika ndi ma experts aku Germany ndi kafukufuku amene akuyang'ana ma technical aspects muna tikatotera mu chizungu chake kuti akuyang'ana za ndegeyo kuti ndegeyo inali mavuto otani kuti china pakisa ndi chali kuti ngozikire. So it's technical in nature. Kafukufuku amene tunenayo ndi kafukufuku amene tikufuna tione tikawati afufuze zimene zidachitika kuti ndegeja igwe komanso zimene zinachitika even before ndegeja isanagwe komanso itagwa kuti kunachitika zotani. Ndi chani chimene chikufuna chichitike pa nkhani yokhudzana ndi ndege isanachite ngozi. Tifuna tidziwe kuti kodi wachitsanzo ndi ndani china ndi chani kuti a president akapezeka kuti vice president akapezeka kuti akwera ndege manager. Ndi ndani amene adalamula kuti vice president akwera ndege iyi. Komanso tidziwe kuti kodi chain of command idayenda bwanji. Ngozi chachitika paliso zambiri zimene tikufuna tidziwe amalawi. Tidziwe mwachitsanzo kuti kodi nchifukwa chani zinatenga nthawi almost 24 hours kuti search and rescue mission iyambike. Komanso tikumva zoti ndege inagwera malo oti sikutali kwambiri ndi midzi ya anthu. Ngati ndikumbuka bwino kuti it's about 700 meters. Kodi ndege itagwa ndi chifukwa chani anthu sanabwere kuzathamanga. Ndikufotokoza kudziwisa authorities. Kodi kapena anadziwisa ngati sanadziwise kuti amene adalanda information imene ndani nanga chifukwa chani sadachitepo act. Zikumvekaso kuti ida kwera pafupi nditawa. So all those questions zofika kuti ndithu anthu aunike bwinobwino timve tipeze mayankho. Chifukwa Commission of Inquiry imene iyi ikhala broader in scope. Muna ndisenise motulo mkuta kuti ya Germany is a bit limited in scope akungangana za ndegeyo. Koma iyi koma experts aku Germany sakuyang'ana kuti adachita ndani nchifukwa chani sadachita zakuti. Muona ere akungangana the technical aspects. So pofika ndithu tikhale ndi kafukufuku amene ayang'ane mbali zimene sizikutchulidwazo. Adachita ndani. Tikumva zoti ndege imene iyi idali ndege yakale. Komanso kafukufuku ku Germany akuonesa kunena kuti ndege imeneyi inalibe zipangizo zina zofunikira. Zipangizo ngati marikoda ati munalibe. Akuti ELT emergency recorder transmitter munalibe. FDR munalibe. Ndizi zinthu zina zofunikira. Komanso tikumva zoti zipangizo zina za expire. Ngati ELT at battery yake idachita expire 2004. So kuti almost ka 20 years osapangidwa replace. Kuti ndi chifukwa chani. Komanso tikumva zoti even service ya ndege simachitika moyenerera. So ndi mafunso amene Malawi akufuna apeze mayankho ake. Ndiye kuyankha funso lanu kuti kodi tidikire kafukufuku wa German inenso ndikupita kuti tidikire yayi. Pofika ndithu kuti panopa makafukufuku awiri amene angatomachitika even concurrently. Chifukwa ngati tidikira tikumva zoti kafukufuku wa German report yake yomaliza atusachera mawa ngati ndikula kwa August, which means kuti tidikira almost 1 year. Kafukufuku uyuyu tuonena ifeyu Afrika chikemwa changu chifukwa choti anthu ena amene adaona
information yakha kuti idakali fresh mitima yawo sifuna kuti patenge nthawi itali chifukwa pakapita nthawi itali tisadayamba kafune anthu ena apeza kuti adayiwala zimene adaona ena anamwalira kumene we are going to lose my witnesses, which is very bad. So mafika nditu kuti ayambe panopa ayambe kafukufuja aitanise onse amene adaona ndege jegu ikugwa kaitagwa chilichonse amene adaona apange dokumenti achite ma interview anthu osiyanasiyana adindo osiyanasiyana amene anali maudindo nthawi imeneyoyo amene akhuzidwa ndi ngozi imene ndi onsewo. So kuti didikira ineyo kuona kanga ndona ngati kuti titaya nthawi and tiluza information yofunikira, and that's why kafufa mina ayambe panopa ndithu even tikudikira report yomaliza ya ku Germany. Chobwino tili program ya mphepo zinayi tukambirana nkhani imene ili mkamwa ndithu mdziko muno, nkhani yokhuza commission of inquiry imene cholinga chake nkuti ifufuze za ngozi ya ndege imene inachitika ndithu pa 10 June chaka chino cha 2024 imene ndithu inaluza miyoyo ya anthu angapo pafupifupi 8 kapena 9 ndipo mmene munso munali amene anali vice president wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Timafuna tipumire kaye pang'ono ndipo tikapumira tialandire a Robert Mkwezalamba, mmodzi mwa anthu amene ndithu amatsatira zochitika mdziko muno komanso ndi mmodzi mwa anthu amene amamenyera ufulu wa chibadwidwe wa anthu. Tikumananso posayidwa apa. Program yitu ya mphepo zinayi ndipo timanena ndithu kuti aitalandire Robert Mkwezalamba amenenso ndithu amatsalira bwino zochitika za mdziko muno. Tikulandireni program iyi. Ziko mwambiri. Unatipeza tili pa nkhani imene timafunsa kuti kodi commission of inquiry imene ndithu anthu akupempha kuti a president akhazikitse nkutheka kuti itha kumagwira ntchito akatswiri ku Germany akufufuza zomwe zinachitika ndama yankhapo ndithu akayatse kuti azitha kumachitikira ndithu nthawi imodzi. Maganizano ndodani? Sitingachite kusiyana nawo kwenikweni chifukwa chokuti mene afotokozera kufufuza kumene anthu akunena kuti afuna kuti kuchitike kudzayankha mafunso osiyana ndi mafunso amene kufufuza kwa akatswiri ku Germany atayankhe. Chinanso chimene chikupangitsa kwambiri ena kuona kuti mwina nkofunikira kuti pafufuzidwe ndithu chifukwa zinthu zina zimene anthu anauzidwa zinanso anauzidwa ndi mtsogoleri wa dziko zikuoneka kuti zayamba kusiyana ndi zimene akatswiri ku Germany adatulutsa mu report lawo loyambirira. Chifukwa ku Germany aja adatulutsa amati preliminary report adanena kuti zidatere mwachidule. Report yeni ndi imene kuti ibwera chaka chamawa. Koma mukawerenga report yoyambirirayi imene akatswiri ku Germany atulutsa ndi zina zimene tinamva dziko linauzidwa, zinazo dziko linauzidwa ndi mtsogoleri wa dziko pakuoneka kuti zinazo kusemphana. Ndiye ena anaona kuti nkutheka kuti pali zina zake zimene zinabweretsa kusemphana kumeneku mwina alipo anthu ena amene amapereka mauthenga omwe solondola kwa mtsogoleri wa dziko. Tikumbukire kuti Dr. Saulos Chilima anali munthu wandale, ankachokera chipani chosiyana ndi chipani chimene mtsogoleri wa dziko amachokera. Chifukwa choti ndochokera ku zipani zosiyana sipangalephere kukhala zinthu zina zimene anthu akukayikira.
ndekuti zimene anthu akayikira mafunso anthu amene ali nawo zonse zambiri zimene zikunenedwa kuti zichokeretu pakhale gulu loti anthu akulikhulupirira limene lapanga kafukufuku kuyankha mafunso osiyanasiyana amene anthu akumakhala nawo. Ndipofuna kupeza tibwerere mbuyo pang'ono sikuti ngakhale koyamba kukhala ndi commission of inquiry kuno kwathu Malawi takhala ndi makomishoni ngati amene wambuyo amene mtomafufuza nkhani zosiyanasiyana Malemu Bingwa atamwalira panalinso ndi commission of inquiry ndena ambiri amene akhala mbuyo mafuna noti kodi anathandiza bwanji ma commission of inquiry ambuyo ndi mwina ndi mmene tikuzoonera zinthu kupita kutsogolo. Zikomo kwambiri mwina kungoyankha kuti anathandiza bwanji ndikanena kuthandiza kumene anathandiza nkonena kuti mwina anatipasa chithunzi cha mmene zinthu zinachitikira nthawi imeneyo. Tili ndi report la commission of inquiry ya kumwanza kuti kazinachitika bwanji anthu anatengedwa mkali moto anakwezedwa mkali moto ukankhidwa ndikayimika pa mtengo kuti yachita ngozi pomwe sinatero iya chimodzimodzi ya Bingu wa Mutharika inatipasa tsatano amene zimachitikira kuti yayikanyamuka ku State House apita ku Central zavuta akukakwera ndege kaya South Africa akukana kuti ife sitinganyamula munthu akufa yali moyo zonsezi zinachitika mpaka nakupita uko nkukabwereranso kachita pronounce kuti watisiya. So mwina kunena kuti makafukufuku amenewa amatithandiza mbali imene amathandiza ndi imene yongodziwa kumano mwina chimene chimaperewera nchofuna kuona kuti kodi walakwisa ndani kapena tiphunzirepo phunziro lanji zimene ndi zimathera mmalire onse a Robert Jasowa kuti kufufuzidwa kufika apa mayina alimo ena fesa tilimwemonso kuti tinali pa ndandando opita kumafika siku la lero ndana mana tika mndandanda kuti tikhale gulu anthu opita kuti atisogoze chifukwa chanu chabwino mwina foti timalimbikisira maufuluwa ndi zina zoterozo komano anali ndani ndipo tampasa chilango chanji mapezeka kuti zimathera mmalire. So mwina vuto limene tinganenepo ndi limene lonena kuti pamakhala kuti sogolo leni silingatani silimapezeka kapena silimafika kumapeto timangothera mmalire. Ndiye mwina kukambapo konena kuti tikanamakonda kuti zitakhala bwanji vuto lake ndoti anthu omwewo ena amene mwina tikuwaganizira kuti akukhudzidwa ndio omwewo sakona kupereka chiganizo choti mwina atisogolere kuti tikhale ndi kafukufuku amene ndiye kwa ine ndikamayang'ana kuti mwina pankhani imene kuti tipange kafukufuku kapena tisapange kafukufuku imana tikafukufuku apangidwe komana asakhale ngati uyuyu wambuyo tikumati ma commission of inquiry. Kwa ine ndimaona ngati mwina chidule ndondomeko yabwino akhale ma public inquiry. Kusiyana kwa nkonoti even commission of inquiry imakhalabe ngakhale mafufuza kumwe makhalabe ndi zinthu zina zake zoti simungaziziwe ku public kuti information anayipeza bwanji kapena uya mayankhula bwanji tiyangane nkhani ya milandu timapanga ya zisankho ija timaona ndithu kandi alufandeka akutuluka thukuta anthu ngumapanga chiganizo khangumana kuti amene akuyankhula uyu pali chakuti imene akuyankhula pali makuti maumbo ndimaperekedwa poyera. So ndikati public inquiry utanthauza kuti akamafufuza amene alokhudzidwa akaitana kubwalolo kuti azayankhe zimene akudziwapo pa ndege imene amalayo azitha kuona okha pa TV kandi pa wireless aziyankhula pa wireless zizimpangisa malayo kulumikiza information imene yatuluka kunja ndi imene ikuyankhulidwa pamenepo ndi asanafika kugamula munthu wekha umakhala wadziwa kale kuti apapa I think kainali ngozi apapa I think anatani anachita kukonza zinthuzi. Ndondomeko imene ndi imene ingatithandize kuti tifike ku closure kapena kutseka nkhani kuthetsa nkhani chifukwa si nkhani ya wamba lero tikunena kuti tukamba za commission of inquiry koma anthu akutulusa ya mwanza ija
nkumayankhulabe kuti ife sitinakhutire pafunika commission reconciliation tiyanjaniso anthu fe anatilakwira apapa koma tizoti nkhani inapita ku khoti anthu anayambidwa mlandu anatuluka anagamula kuti ndosalakwa mwakuti koma that was 1982-83 ndezi ukundusidwaso lero 2024 sonza kuti iyiso ndiyofuna kuichita manage bwino ngati njira imodzi yofuna kuti tiyanjane amalawi tivomereze mene zitatulukire mene conclusion yake ingakhalire kaya Germany apo yaife yonso apo tukuziwa apo maso anapanga yawo ya preliminary aviation MTF transport inaperekedwanso kwa president imene jaso lizafuna nthawi yake tiione kuti anakulemberani zotani anzathu aite musamakamba dakhandika fukufuku wawo tiakakamize sinaosa apange kafukufuku wawo tikamaphatikize tikamapita kuma public inquiry ndikunena pang'ono tiyamba kumamva ndi kumavomereza chifukwa the most important part ya grief ndikuvomereza because when you accept then you start assimilating kuyamba nokuyang'ana kuti zinalabika ndipati ndiye kuti conclusion yake ikhala yokomera wina aliyense mena nenera anjeko kunena kuti Chilima achipani china umoyo wawo tinauona anayamba ndi molalo ndithu kumachapa katika tipa kumabwera cha kumapeto kumaona kuti akutonzedwa ndi anchipani mwina cholamulira kwa kankhawo kumanyo zali pompo mwakuti awiri omwe wati akugwirizana na president ndi advice koma public matakuona kuti akuluwa ndolimba mtima koma akutonzedwa ndezi kachitika za ngozizi automatically wina tonota apapa pachina chake chimene chachitika chifukwa chake tikugwirizana nazo kuti kafukufuku achitike wa German ananena pawo kunena kuti ife cholinga chathu ndikufuna kuona kuti chinachitika ndi chani kuti ngozi zisachitika so is to prevent accidents from happening. We will not implicate anyone. Our purpose sionena kuti wala kwandu uyu sonzo kuti azangoisiya mya aina lingozi akapena wina akana khote sada yathera pompo so anena kuti wina akayo ndi ndani so report ilili mena ndine akaya santia zanga litithandiza nokumayankha ziduswa zina ndi zinazo zimene padakali pano mwina sogolo lake sili kuoneka ndiye ndikwiza nawo kuti palibe vuto kuti lichitike panopo awa German akupanga zawo aonza technical kachisulo kena kaliko samakaonika kuti koda atuzanso kuti mapatsa ndege mwina ndege inapangidwa 1908 kaya koma has been serviced mwakuti chipati ichi chinagulidwa ku Tanzania zonse zamazipanga analyze pale kupachoka nkuzatuza kuti chimene chinaonongeka mwina ichi sichimapanga respond chiwe chinapangisa chakuti kapena wina anapanga zakuti pomwe ililo lena kuti ndege iyi tunena kuti nanyamulako soma president aku Zimbabwe waku Irish Republic even a president anapangamo kuti zikanatichitikira ndi president wa ku Zimbabwe kuti yako chifukwa cha mavuto ankati mwa ndege zikanatithera bwanyi ngati dziko anzathu akanationa bwanyi anavomereza kuti ndi ngozi kapena pali china chachitika so kuteteza zimene zichi pamafunika bena ake ndithu akhale responsible so responsibility imene kuti tiapeze ndi report limene amalawi kulifuna kuti likhalepo koma kwa ine ndikanakonda kuti likhale la public inquiry alisaziona yekha nkumagamula yekha chabwino ankweza namba fotokoza zambiri kubati ukamba zoti akuti ikhale public anthu athe kutsatira ndithu kuti zinthu ngati akayatsata aitani kuti akafotokoze anthu aone kuti akayatsa nawo chenjemera kuti mugwirizana nazo public inquiry kwa basi ndikugwiza nazo andi ndimaganiza bwino kwambiri ngakhale kuti ndikuganiza bwino kuti commission of inquiry yo ingathetsa kupanga public inquiry chifukwa kwa ine ndona ngati just a matter of methodology mena gwisa ntchito right chifukwa commission inje makhala ndi terms of reference mena fotokoze tikankha mafunso awa tikagwiza ntchito njira izi kuti peze maumboni ndi zina zotero public inquiry can be part of it and ndizabwino ndithu kuti tikakhale ndithu tikuona akugwira ntchito yawo chifukwa kunena zoona kwathu kuno public inquiry achitika komano ena madaba kuti anachitika motani anachitika mwanjira yanji pamafunika ndithu kuti pakhale that level of transparency anthu tizitha kuona ndithu anthu akugwira ntchito
akufusa mafunso ndithu mene zimakhalira anapuleka chitsanzo chabwino nthawi chisankho ija komanso tunaona ku South Africa mwamba zimachitika kwambiri kumakhala itima public inquiry kuti they are televised kumwana pa TV ndithu andakufusidwa mafunso overa maladio nkumamvera ndithu ndikumapanga ziganizo koma chachikulu kwambiri nchonena kuti tipeze zoonadi komanso tionesese kuti onse amene akukhuzidwa alandire chilango accountability ndio funika kwambiri is unfortunate kwa kunoko Malawi nkhani imene timaithawa zimene zimapereka tunzi kuti muna pamakhala muna kava hapo kuti angapeze mavuto futi muna kukhuzidwa ulo kapena kuti kuteteza anthu ena I think we should avoid that kuti tukhanga tuchita cover up nkhani imene iyi ngati palibe chobisa why can't the president institute that inquiry now komanso making sure kuti public inquiry yo ichitike transparently komanso osamana khuzika azangidwe mlandu nine ndikuona kuti chinthu chachikwambiri chikhale ngani ya accountability chifangozi singozi wambati ndingozi imene inatilanda vice president sitting vice president komanso anthu ena ofunikira komanso mwingana mbiri yathu ya Malawi I think iyi ingatokhala ngozi imene yoyamba ya ndege yo imene ida pezikoti ya banga affecting anthu akulu choncho so it's important kuti we should draw lessons for the future tipezepo maphunziro amene akatithandizire kusogolo to avoid chifanga sitipeze maphunziro we are bound to repeat the same mistakes akapezeka so inakala ndege manager kwa kasongozina I think we should avoid that. So for me, yeah, public inquiry, I agree. I still believe that even the Commission of Inquiry ingatopanga public inquiry. And the Commission of Inquiry is protected by law. In Parliament, nditu limene likuchita establish that inquiry. They can legal nditu wait. Alimene bafuna kushira wonde ndimafuna mafunsa inu kuti kodi kumbuyo kusita khalako ndi ma commission of inquiry atipinduliranji nanga nchifukwa chani tifuna tikhalenso ndi commission of inquiry ina anakhudzapo chimwe nanga ankweza lamba kuti mapindu alipo ndithu tiyerekeze kuti sanatipindulire chokhacho pachokha sichikutanthauza kuti nde kuti nkosafunikira kupangaso kafukufuku ina pankhani iyi ndi nkhani zina kutsogoloko tikamapanga zinthu ngati dziko zili zonse zimene tikupanga sitimangopangira lero ife ayi timapangiranso kutsogolo mibado ya kutsogoloko Commission of Inquiry ya mene mtsogoleri wa dziko anamwalirira malemu Bingu Mutharika ilipo mibado kutsogoloko idzaona ngati ife tikanike kuphunzira ndi kuchitapo kanthu pa ma recommendations amene ali mu Commission of Inquiry menemo sizotanthauza kuti kutsogoloko ana athu adzakhala akaganizidwe kosiyana nkumafuna kuphunzira pa zolakwika zimene dziko lawo lachitapo ndeziko zauteka kuti amene adapanga kafukufuku pa nkhani ya maliro a malemu a Mutharika ananena kuti pafunika chipatala cha mphamvu chokuti chifukwa zinavuta mtsogoleri wa dziko panalibe chipatala cha mphamvu choti chimuthandize nthawi imene amasowekera thandizo chipatala cha mphamvu chimene chimangidwe nde amene tilipofe lero tanguyang'ana kumbali osapanga zimenezi nkuteka kuti ana athu kutsogoloka azaona kuti tifunikiradi chipatala cha mphamvu chokuti tisatayeso mtsogoleri wina wa dziko kapena munthu wina wofunikira mdziko chifukwa kuti pamasowekera chipatala cha mphamvu zimenezo zilipo kale nkhani yonena kuti ati public inquiry afotokoza South Africa ku Kenya ukoko nde amachita ngakhale ma interview kuti uyuyu mufuna mumpatse ntchito adzikayendetsa chisankho ma interview aka makhala poyera anthu nkumaonera makanika umalayi kunoifanyana chifukwa chokuti sitidafike
povomera kufunikira kochita zinthu poyera ndio mapezeka kuti mukufuna munthu oti azikayendesa chisankho chimene ubwino zipanga zimene zapoyera ndionena kuti ineyo ngati ndakapanga nawo ma interview ndalephera sindingakamakanene kuti ineyo ndinali wodziwa kuposa amene amutengayo amutenga ifoti amachokera kwakuti kapena ndi wachipani chakuti akhauti anthu amaona minute mayanga akamana kuti tatenga uyu amakhadi kuti munthu uja anthunso amaona kuti amene anachita bwino pa ma interview ndi ameneyo ku commission of inquiry kuipanga kukhala poyera nde anzathu za Gupta auti aya state capture zimakhala poyera amabwera ndithu anthu kumazayankha mafunso ine ndikudziwapo chakuti ine ndikudziwapo chakuti nde kunoko suti tingalephere yayi anthu kubwera kumazakamba poyera zimene akudziwa kuti ine ndine mkulu wa airport ya kunzuzu kuno sikudabwereko ndege iliyonse ife nkumamva pene pacha nkumasimsa umati ife tidamva kuti ndege ida akafika kunzuzu chinapangitsa kuti zimene zinenedwe ndi chani ndende zichauta commission of inquiry makhani mphamvu makayang'ana ma documents kuti malamulo akuti chani amene amakauza mtsogoleri ndi ndani kukamfunsa kuti inu munanena kuti ndege ida akafika kumzuzu zimene zimudazitenga kuti mazina ena pa zifukwa zanji zimenezo zikumanenedwa anthu onse nkumaona kuti kaya munena kuti sikhala ndi phindu kutsogoloko phindu loyambirira likhala kuti anthu adziwa choona chenicheni chifani zimene anthu afuna adziwe choona chenicheni cha zimene zinachitika ngozi isanachitike ngozi itachitika komanso masiku otsatirawo pambuyo pa kuchitika kwa ngoziyo so nditakuonjezerapo kutsindika kunena kuti chifukwa chake padakali pano tili ndi mavuto mwina timadandaula ripoti lija timadira public sector reforms anapasula ntchito vice president anza kuti gwirani muone kuti tikulakwika ndi muti mu system anafufuza ndi kupereka ripoti lija mpaka na pano sitinaliwerengi imene ndiwe tingalipangire kuti commission ina itakhala kuti ya private kapena kuti yogwira ntchito zake mu sale kena kuzanga kuti pasa report kulipo kuthekera kuti report lija mwina silizatulusidwa nthawi imene tingazalifunira koma kumene akuyankhula live kuti munthu abwera kupereka information chancha munthu alesa makhala akumvera pompanja ubwino wake ndonena kuti zimapereka aliyense responsibility kwa wina aliyense kutengapo gawo pa chinthu chimene chikukambidwa chicha chifukwa mwachisanzo linakhala kuti public sector reform report linaliso la public bwezi tikumamva information pompanja kuti mbomamu tindi ma PS mwina 86 mama PS 86 amene amagwira ntchito ndi 12 ena amakasungidwa ku Guantanamo Bay ndikuti ifeyo ngati civil society tinalilika ndi kuthekera kuona kuti ola president kaboma silipangapo kanthu koma ifeyo titenga nkhani patoka ndi ntchito zathu za advocacy chimozimozi za report la ndege already German inachita recommend kuti muzichita report china chilichonse chimene chikuchitika pakati pa inu mukuyankhulana ndi ndege ifetu ndi kuthekera kwayamba automatically kugwirana ntchito kwa tengesa aviation kuti what happened kapena magwira bwanji ntchito kuti tione kuti zikukhala bwanji nkhani ya weather indachina yobu kachiwanda atilongosolere kuti dayobu report simunapereke kuti weather inali bwanji mwakuti ndimene momwe mutizimva kuti ifetu sinafusidwe sinapereke information iliyonse zinthu ngati zimenezo zipetingana kuti ngakhale tisitidikira kuti kumapeto kwa commission of inquiry kwa pali zinthu zina zake titakuyamba kumakonzeratu kuopezera pamawa kuti sazatani sizachitikenso so that's why imene kuti ndikofunika kuti pa nkhani iyi mwina mwake boma litithandize tiyigwire bwino nkhani iyi chifukwa ili ndikuthekera komanga kapenanso kupasula umodzi wathu wa dziko lino tikaona ndi mmene zinthu zakhala zikuyendera mdziko muno nzosabisa kuti nkhani ya maripoti kumativuta kwambiri mwina ripoti kukhazikitsa komiti koma kuti ripoti ituluke zikumakhala zovuta kubasi commission of inquiry imeneyi sitha kukhazikitsidwa kumakena ku ripoti mwinaso ndikupezeka kuti sinatuluka okay timafani ngokonza kupang'ono kuna kuti sima commission of inquiry onse amene atulutsa ripoti imene sidayione chifukwa pali ma commission of inquiry ena amene atulutsa ripoti nditayiona good example ndi ripoti ya bingu pano papo ndati mupite pa internet pa google muyipeza ndithu
you know maripoti ya zinazi koma pali maripoti ena oti sidaone mpaka pano. A good example would be ya kuphedwa kwa anthu achalubino adayikazikitsa commission of inquiry a president I think Peter Mundali kana manager alepanga kaujeni inquiry adonso report timamva wasidaone mpaka wano. Now pankani ngati pafuka kuti report tizaione pali kuthekera ndithu kuti akatukazikitsa commission of inquiry nkupanga kafufu ndithu koma osatutsa report possibility imene ilipo chifukwa yoti taonapo zochitika eti ma commission of inquiry ena nkhani ya mafuko za Robert yokuzana ndi public service report ija reforms report is a good example zingata kuchitika komanso taonako someko ya anzathu ngati ku Zambia ku Zambia kudagwa ndege imene dapha oswera mpira amapita kuseneko ndege idagwa madzi chakugabowo uko padachitika inquiry kafufuko koma mpaka panopa almost 31 years after that incident report ija sinatuluke and mukapita ku Zambia anthu amadandaula kwa basi report mpaka pano koma every year amapanga amatijani mwambo wachikumbutso koma ndipo sinatani so there's a possibility zingatokhala motelo koma sizikwenda zitero yayi pofuna kuti pakhale transparency chifukwa pamene mubisa report zimapereka maganizo oyichikayiko kuti ndoti mubisapo china chake and that is dangerous. You know, it's dangerous kubisa information anthu ena maona ngati chinthu chabwino koma ndi chinthu choyipa kwa basi chifukwa pamene mubisa information anthu ndoti mambo kuganiza zambiri mbiri ndoti akubisa china chake ndoti zikutsa wina wake wankulu zikutsa makuti zisankho we need to avoid that, you know, at all cost. Zike zinthu pambalambanda. If the government has nothing to hide, ngata president alibe chili chonse chobisa why can't chili akachiki pambalambanda anthu akaziwerengere okha akapange ma conclusion okha koma kubisa I'm telling you kubisa ndi chimo lalikulu limene zosata zake zingatoka zosakhala bwino chifukwa it breeds mistrust simungakhulupirira anthu aboma simungakhulupirira president, you know, koma pamene muika zinthu pambalambanda chikhulupiriro chimakhala kuti utamanena zona achakwera akhala kunena kuti ife sizikukhuza zimene zija sizikukhuzidwa ngozi ya ndege saka kunena choncho, you know, koma atazika zinthu pambalambanda anthu azira apazana anatizoona, you know, palibe chili chonse apa chimene chikuoneka kuti iwo ali ndi dzanja kuchita influence zinachitika. So transparency very very important. It's a report imene commission of inquiry kakazitsa zimene zizachitike nzovuta kuti tineneretu pano komano nkhani ndiyo kuti zimene zachitika kumbuyoku tikuphunzirapo chani tiphunzirepo chani chimene chinchofunikira kwambiri pa malipoti amene adachitika kufufuza kena kulipoti changutuluka ilipo imodzi imene atuka sikale kwambiri yayi ya Martha Chizuma. Okay? Chimene chidachitika ndi report imeneyo panalinso inali nkhani yokuti anthu anali nayo ndi mafunso ndi anthu ali nayo nkhani ja mafunso kenako haya ikuchitika yojeni kofunika commission of inquiry inachitika commission ija ndikubweresa report chaita bwera mtu sana sikuoneka kuti tikuyanga zimene anthu amafunsa lero pankhani ya ngozi ya ndege ndikuganiza kuti tikudziwa mafunso amene anthu ali nawo zinthu zimene anthu zikuwadabwitsa ngati ichiti choyambirira anthu ambiri afuna kuti ichitike ngati tili ndi utsogoleri wokumva za anthu ndekuti mwina alichitika commission imene ichitika ngati ichitike next stage idzayankhe mafunso amene anthu ali nawo osati idzabwere nkusayankha kapena idzabwere ndi nkhawa zimene anthu ena nazo kuti report ija idabwera koma report ija osaperekedwa kukulu zati zayenda mufuna kuti tipitise patsogolo transparency accountability kuchita zinthu poyera ndekuti mwina ntchito yopanga report yo nayenso zachitikanso poyera anthu nkumakawamva ndithu kuti ineyo mu social media alipo anthu amene anayankhula ineyo ntaona ninapita kwa kansala alipo wina akanamveka unena zimenezo kansala yoti ali moyo alipo zijamanena maiko kuti sitikudziwa
enawo asanatisiye kukafunsa akansala akanadwaye munthu atabwera kwa ine nauza DC itangochitika kumene ngozi koma ndege sinapezeke mpaka tanadzafika mawa lake chinachitika nchani mafunso amene anthu ali nawo ndi amene wawo ndiye itachitika poyera komanso itayankha mafunso amene anthu ali nawo osati idzikayang'ana zinthu zimene si zimene anthu akufunsazo yayi ankwezera pa nthawi yathu yatha msaka uchibangire no I think mbali ina ndionena kuti zonse zikuima paboma takati kuyankhulapo ife kunena kuti mwina tisazilowetse ndale mwina sitimamvesesedwa kuma nkhani ndionena kuti mbali zonse tikuyang'ana tu mbali zonse chifukwa kusapereka chimene amala akufuna mwinanso ndi ndale so zimenezi kunena kuti mukuona ngati kuti anthu akugamulani kale kuti muli responsible koma padakali pano amene akuyendetsa dziko ndi a MCP ndende amene ali ndi udindo oyitanisa kafukufuku amene so pawanga zimenezi mpendo wadi pasa law and order pakwena kukhala transparency ndi mbali yayikulu imene nafunanso kuyankhulapo ndionena kuti kasankhidwe ka anthu samu commission tikanakondanso patakhala ka public kobwera poyera simbi zoti ndi bungwe lanji kandi public appointments committee luuzidwe kuti mwina amalawi tachita ni nominate tufuna maina mwina 20 or 50 muzitumizira uku maina iwo achachite screen ndikusala ndochepa mwina from that list president akapasidwe kuti musankhe from this list chifukwa kuliponso kunena kuti kusankha commission anthu amene ndiuza kuti awawawa sanganene zoyipa zaine kapena za administration inoyi ndeti khandi commission koma izathera ngati mwina ija inatulusa report mwina la Maichizuma so zidabwera poyera anthu amatha kuona kuti uyu timanziwa machitidwe ake uyu kapena kweza mbawa amayankhula ngati TVP amayankhula ngati MCP asakhalemo ndikuti andicho safi eka asakhalepo muona kuti pamapeto pake ndizakhaso ndi commission yodalirika ndipo ripoti lawo likazatuluke ndizakhaso lovomerezeka chifamachi azitukulira kuti tifuna commission of inquiry ikhazikisidwe koma mphamvu zili ndi president so tikuyenera tithandize president kuzera an open and transparent process kuti asankheso anthu oti tiyankhulupirire ndi ripoti kuti tituluke pang'ono pene ndimayamikira kuti mwina ngakhale ali okhudzidwa aboma kapena a president mwina sanachite phuma anamva nkhawa za Malawi chifukwa akanatha kunena kuti tikufufuza tapanga commission of inquiry pompo koma commission imene ikanachitika before even the Germans sikanavomerezedwa whether it was going to produce positive or negative results sikanavomereza kwa cha amene tayankhulira kuti environment inalili mbuyomu ndi malemu chilima ndi anthu ena koma mwina analola kuti amene mungathe kuti tithandizeni abwera ma German apanga pati yoyamba ndetonse no sobale panopo mitima anotukhanga tikukumamvesesa pang'ono pamene pachale sintima nalotyoka anything would have happened after the loss kwa panopo sobali tunati let's do things properly ndiye pero tati pange commission mwamusankhe anthu ofunikira kapena abwinobwino integrity report also tizalivomere lizabwere ku public tonse limodzi tiyendera limodzi nguzapeza ti report lachani latuluka ndikuti akubanja apeza mtendere ife Amalawi tipeza mtendere komanso ngati dziko tikhadaphunzira kuti kusogolo tizachite zotani so nditsimikize pamene ponena kuti tikonde boma kuti libwere poyera lisayang'ane ngati kuti pempho la Malawi is being politicized kapena is asking too much achite swallow pride yawo ndikuchita respect the will of the people nkulola kuti process imene ichitike chifukwa ndi imene singamasule iwo amboma as long as nothing will happen pa chilima report kuti tingodikira za Germany it will have an effect on the elections that are coming next year tisanami both positive and negative so it is up to them to clear themselves now before the elections people may be angry kuti mwina ngati ngatuluke ya mbali imene anthu sakufuna koma but at least you have something to show kuti iniyo tumwina mungu ndikayikira koma ifeyo ngati boma this is what we have discovered that's why I mentioned my 4 reports kuti tapempha UTM nawo asabwerere mbuyo apezi kuli anthu akhuza kuti thandiza privately kuli ma private investigators even Malawi momno kuli my experts who even approached us with if you have money we can do a forensic expert report on the crash kumano
report limene lifuna ndalama zambiri komano if UTM for instance as an interested party with support from the family kubera poyera tukupempha akufuna kwabwino globally amalawi sali kwakunja asonka ndalama kafufuka mina kuzochitika boma ili kupanga wake wa commission ajema na kupanga wao plus janmani na ya technical yate anapanga defense ndiye na hotelo kuzipatiza sisi ya pamoja. If we are able to see similarities and who accept good izinto zinatere kusandi kuti tingokandi pawiri bodalira la technical ndira boma anthu sangakhulupirire kuti zaenda bwanji. Chabwino tirekezere pamenepo program yathu ya mphepo zinayi lero timakambirana nkhani ya commission of inquiry imene ni nkhani imene ili mkamwa mwa Malawi anthu akufuna ndithu atadziwa kuti kodi chimene chinachitika ndi chani pa 10 June kuti ndege imene munali vice president akala dziko lino igwe kuchikangawa ndeti mwamva kuti kodi commission of inquiry ndi chani kodi tiyembekezere zotani ngati commission of inquiry imene itakhazikitsidwa na president a dziko lino. Ntokoza akuluakulu amene nali nawo mpulogalamu iyi nali nda Robert Mkwezalamba amene ndi mmodzi mwa anthu amene amalankhulawo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno komanso nkhani yokhuza ufulu wa chibadwidwe wa anthu. Tinali ndi Amaiko Kayatsa kuchokera ku bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation komanso amalankhulapo ndithu pa nkhani zokhuza ufulu wa chibadwidwe wa anthu komanso nayi ndi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno. Inu maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Titumizireni maganizo anu kudzera ndithu pa nambala imene timakupatsani nthawi ndi nthawi kudzera mu program imeneyi ya mphepo zinayi. Malo mwanzanga onse kuno ku Lilongwe ine ndine Chance Mozabanda ndikufuneni zabwino zonse. Umene tikukhala mole